Taribat yadak. Udép bahagia adoe meutuwah. Geutanyoe ureueng agam, mita ureueng inong nyang muphom agama. Beujeuet ibeue Quran. Watèe sakét-sakét ulèe teuh. Iduek taéh lam leumong, ibaca Yasin, peue ibaca, ibaca kasidah. Deungon teuh. Nyoe bèk tamita peurumoh geutanyoe. Ilôn biasa lam naseuhat peukawinan lôn, lôn peugah, watèe na ureueng meunikah biasa geulakèe naseuhat bak lôn, ka. Lôn peugah lôn. Nyoe calon dara barô, calon linto barô, mandua droen beuneuingat. Nyoe droen nyang agam, peurumoh droen ibarat ie. Meunan cit inong, suami droen ibarat ie. Ie nyoe peue fungsi, ie nyoe untuk peupeuglah u. Meunyoe deuh neupajoh pisang bom u, nyan jeuet ie. Nyoe neupajoh, peue nyang neupajoh u, ngon ie neupeuglah. Bèk sempat ie ngon u ngon ie. Ban neujép ie meu u teuh. Nyan hana peue taculok pisang lé. Nyan bosoh bèk tapeuduek bak rueng barô glah. Ureueng inong geutanyoe nyan lagèe ie teungku untuk peupuléh u. Na peusoalan di luwa geutanyoe, teuh rumoh tapeugah bak peurumoh teuh, sabai bi pandangan lé peurumoh teuh. Glah, sang-sang Gunong Seulawah nyan gadôh teuh ulèe teuh, inong carông. Nyoe bèk na masalah teuh rumoh teuh tapeugah bak peurumoh teuh meutamah brat. Iyo masalah nyang na nyang bak peuraya. Geutanyoe beuet nyang na masalah ka lam peuraya ka. Watèe tapeugah bak peurumoh meutamah lom-lom. Kon jalan keluar, keluar jalan. Meunan cit lé peurumoh neumita linto droen sebagai payong. Droen na peusoalan bak neumeungajar, ataupun droen bides, droen ureueng keuseuhatan, droen bak kantô, na peusoalan, kan woe neupeugah bak suami neuh, siap bang geubi lé arahan lé suami, gadôh beuban neuh. Lagèe nyan payah tamita. Hah? Bèk lheueh meukawen nyoe ibu payah éh meulasah teuh. Hah? Meukawen, hanjeuet meukawen, meukawen. Ya, hana peue preh, peue preh, mungken ladôm ureueng ka umu ka 40 meuteumé han meukawen nyan. Dan nyang meukawen nyoe bèk neupakang ngon ureueng éh meunasah. Bèk. Nyoe lakèe meu'ah nyoe na bujang lapu. Hah? Hanjeuet mupakang bak ureueng éh meunasah teungku. Nyan meunyoe na pakat meukawen, neumusyawarah, kiban bak droe lôn meukawen, peuleumah, hai. Nyang kon-kon buet kah. Hana tahu? Hah? Nyan jih beurokon ka eu péng cukôp jai. Lheueh meukawen, karu lom. Hah? Ka ilét lé yah tuan nyan. Hah? Ka seurapa lé peurumoh. Hata éh keurah nyan peugah buet jih. Pakon jih jaweueb nyan, meunyoe idorong keu meukawen ka gadôh ngon sidroe teuk jih. Ya. Ka? Mita nyang na agama. Jadi, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah saboh kebanggaan Nabi geutanyoe, yaitu Nabi geutanyoe berbangga-bangga dengan umat nyang laén, dengan nabi nyang laén, karena umat Nabi Muhammad leubeh le. Maka tidak boleh kabi. Ilôn 10 aneuk miet ka. 10 nyan. Abu meutuwah 10 neubi aneuk miet lé Allah. Beuthan lagèe nyoe. Insya Allah. 10. Ni padub boh, saboh. Hana rencana tamah dua? Hana. Tapi ureueng laén lôn yue. Ilôn ureueng agam nyang dorong ureueng laén kawen beuleu. Hanjeuet geutanyoe ureueng agam basa bola lam gon droe. Kah, tapeubuet ni, peubuet lé gob. Nyoe brat tapeugah nyoe gadôh laju ri nang. Neubi lé Allah 10 droe aneuk miet. Eh? 10 droe. Beuleu aneuk miet. Karena lé umat Rasulullah bangga. Maka meunyoe KB peudit aneuk hareuem. KB mengatur kelahiran göt. Ha, bèk geutanyoe pi galoe kreueh punyueng saboh kana laén. Eh? Pokok jih aneuk geutanyoe lagèe aneuk sugot, mato, hana paih nyang toh kai. Itu keudroe, itu bèk meunan that. 2 thon saboh. Pakon lam agama geutanyoe geuyue bi susu sampai 2 thon. Mengatur kelahiran. Ha, maka karena lagèe nyan mungkin geutanyoe nyang hana nyan, ya, mita mi saboh treuk. Meupeuet bijéh. Nyan.